ЦӀеначу хьадисехь деана-кх, Делан элча вара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Макки чохь хьаьжцӀа гонда хьа а вогӀий ламаз дора цо. Абу ЖахӀил веара цхьана дийнахь шен накъосташна тӀе хьаьжцӀа гонда хьа а бохуш. Цо элира цаьрга: «Аша Мухьаммад Ӏад муха шайна гуш ваша? ХьаьжцӀа гонда хьа ламаз деш шайна гуш ваша? ХӀумма а ца олуш аша и Ӏад муха вуьту? Оха хӀун дийр ду?» — элира цара. «ВаллахӀи, — элира Абу ЖахӀилс, — хӀинцачул тӀаьхьа сайна и гахь, ас сайн когашций цунна гӀорта хьошур ма ю». Дукха ца Ӏаш, пайхамар хьавеара тӀаккха хьаьжцӀа гонда хьа, ша хӀинццалц ма-варра ламаз дан. Маккара Мадинате хӀижрат далле дара иза. Ламаз дан хьаьжцӀа гонда хьа веара иза, хӀунда аьлча Макка массарна а ма яра, пайхамар юха хӀунда воьттуш вара цара? Пайхамар улле веанчу хан чохь, ламаз дӀа а дехкина, ламаз динчу сужуде ваханчу хенахь, Абу ЖахӀилан накъостий бара Абу ЖахӀале хьоьжуш, цо хӀун до хьожуш. ТӀеволавелира Абу ЖахӀил. Пайхамарна тӀеволавелира, ша аьлларг кхочушдархьама. Улле кхочучу хенахь, кхеравелла мохь хьокхуш юхавелира иза. Цхьана хӀуманах кхеравелла санна, кхеравелла мохь хьоькхуш, тӀехьаведира иза. Шен накъосташна тӀекхаьччу хенахь, юьхь хийцаелла кхеравелла вара иза. «Хьуна хӀун хилла хӀай, Абул-Хьакам?» — элира цара. «ВаллахӀи, шена а, цунна а юкъахь цӀарах доккха ор ма дара. Ма боккха кхерам бу-кх иза. Иштта тӀемаш ма дара маликийн, цунна тӀекхача ницкъ ма ца кхечи шен». Пайхамара элира-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ВаллахӀи, и шена улле хиллехьара, валлахӀи, и шена тӀевеанехьара, маликаш цхьацца меже хьош дӀалоцур ма вара иза, дӀахьур ма вара иза». ХӀунда аьлча пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, муӀжизатех ма ду маликашций АллахӀ Дала шена гӀо деш хилар. АллахӀа гӀо дора цунна, тӀам тӀехь дина ца Ӏаш кхечу меттигашкахь а.